nársesin aytıp ketiwim kerek. Sol biz Almatıdan kelgennen keyin ol awırıp qaldı. Sóytip emlewxanada jatqan waǵında bizler nege shıǵıwǵa shıǵayıq dep aytatın edik ta. Aw, endi sen bara almaysań ǵoy desek, yaq, vrachtan sorap qoyaman, baraman, usı jerden áketesiz deydi de. Sóytip mına respublikalıq emlewxanadan alıp ketip, rayonlarǵa barıp júrdik. Sonda bir endi oylap qarasaq, ózi sezip júrdi me, bilmedim. Barǵanda, barǵan jerde sol erinleri appaq bolıp júretin edi. Hesh awqat jemeydi, hesh nárse jemeydi de. Biraq qosıǵın aytıp, onı awırıp júrgenin hesh kim, zalımızda otırǵan tamashagóylerdiń hesh qaysısı hám sezgen joq. Qaytıp oynap turıp aytatuǵın bolsa, ritmlerdi burın qaytıp atqarıp júrgen bolsa, sol burınǵıday qılıp, saw waqtındaǵıday qılıp atqarıp. Muhabbat qusın sazǵa salayın, sazǵa salayın. Ótken kúnlerimdi eske alayın, eske alayın. Sen súygen qosıqlarım bolıp qalayın. Qaylarda bolsań da, qaylarda bolsań da, janım, eslep júrmen. Seniń súygen qosıqlarıń bolıp qalayın. Qaylarda bolsań da, qaylarda bolsań da, janım, eslep júrmen. 28 jasında 6-oktyabr kúni qaytıs boldı balam. Ómir kúnniń bolǵanı shıǵar, Alla taala sol 28 jastı bergen shıǵar, onnan zıyat jas bermegen shıǵar. Bizlerden bes beter qıylanǵan shıǵar, xalqıma mıń-mıń raxmet. 2016-jılı balamız aramızda bolmasa da, sol ornına ardaqlap, netip berdi, qaraǵım, soǵan bizler quwandıq. Qapa da boldım, quwandım, qatarın kórip, balam usınday ne bolıp júrip, óz ayaǵı menen kelip alǵanda ne degen quwanısh. Biraq mıń qapalansań hám joq, áytewir, kóp-kóp raxmet basshılarǵa, sonıń, áytewir, joq bolsa da ornında usı ardaqlaw bergenine qattı óz ayaǵım barıp, qolım menen barıp aldım.